بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Вай тахана 36-гӀа суннат хьаоьцур ду, вай жайни тӀехь муаллифо хьахийна долу 354 суннатех 36-гӀаниг ду. Иза سنة الحمد عند النوم. Хьо дӀавижа волчу хенахь, ахьа АллахӀ Далла хастам бар дуй, цунах лаьцна дуьйцу кху. АллахӀ Делан ниӀматаш вайна ма-хаъара инзаре дукха ду. Делахь уьш дукха доллушехь а, нах шукур деш берш кӀезиг бу боху кху. ХӀунда аьлча дукха хьолахь нах шайгара дӀадаьлла долу хӀума дуй, шайна тӀехдаьлла дисина дерг а, я шайн карара дӀадаьлла долу хӀума, я шайх дайна дисина долу хӀумане хьоьжу боху дукха хьолахь нах. ТӀаккха шайна карадеана, шайна тӀедеана, шайна Дала делла долу хӀума, оцуьнга баш хьовсуш бац боху. Цундела адамо оцу АллахӀ Делан ниӀматаш инзаре шайна тӀехь дукха доллушехь а, оцу Далла хастам беш берш кӀезиг хуьлу боху. АллахӀ Дала суратун Намл чохь дуьйна хьаха ма-дарра: «وإن ربك لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون», аьлла Дала. Баккъалла хьан Дела لذو فضل ву боху, фадл иза комаьршо ю-кх иза, ниӀматаш хьуна даларца, хьуна массо а агӀор аьттонаш барца, шен дуккха долу ниӀматаш хьуна тӀе догӀу санна ша хьуна тӀедиссош доллушехь а, оцу нахана оццул ниӀматаш дукха ша диссош воллушехь а, ولكن أكثرهم, делахь царах дукха болу нах, дукха берш, لا يشكرون, шукур деш бац уьш боху. Баркалла олуш бац уьш АллахӀана سبحانه وتعالى. И ниӀматаш АллахӀ Делера ду-кх аьлла, оцунна къере а хилла, шайгара дуьйна, оцу Далла баркалла аларца, оцу Далла хастам барца шукур деш бац уьш боху. وما أروع أن تذكر في كل يوم فضل الله عليك. Мел хаза хӀума ду боху цо, хӀора денна оцу АллахӀ Дала хьайна йина йолу цуьнан комаьршо хьуна дагаяр, ахь и хьахаяр, цо хьайна делла долу ниӀматаш хьуна дагадар, لتكون من القليل الشاكر. И АллахӀана баркалла олуш болу кӀеззиг болу нах барий кху аьлла болу. Оцу кӀеззиг болчу нахах хьо хилар мел хаза ду и боху. АллахӀ Дала ма-аллара: «وقليل من عبادي الشكور», аьлла-кх Дала سبحانه وتعالى, шен лайшех кӀеззиг берш бу хьуна АллахӀ Далла баркалла олуш берш. АллахӀу Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, шен сецна хилла долу суннатех дина ду боху: «أن يحمد الله قبل أن ينام». АллахӀ Далла хастам бар ша дӀавижале. ТӀаьххьара иза денахь ша беш болу белхех шен болх АллахӀ Далла хастам бар хилийтархьама. Анаса дийцина долу хьадисехь даладо кху, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, «كان إذا أوى إلى فراشه», аьлла. Шен маьнги тӀе и веанчу хенахь, дӀатовжа, дӀавижа. Цо алара боху: «الحمد لله». Хастам, берриге хастам АллахӀана бу-кх. «الذي», и Дела ву иза, и АллахӀ ву иза. «أطعمنا وسقانا». Вайна юург елла, вайна мерг елла, юург, мерг. «وكفانا وآوانا». Вайна кхачам бина, вайна луш долу рицкъ сийна, «وكفانا», вайна кхачам бина, «وآوانا», вай чу а дерзийна волу. «فكم ممن لا كافي له ولا مؤويا», аьлла Пайхамар, عليه الصلاة والسلام. Ма дукха бу-кх шена кхачам беш берш боцуш, ша чуверзо шена ваъ воцуш верг мел дукха нах бу-кх, боху. Тахана вайна тӀехь долу ниӀмат шорта дуй, вайна дагадогӀур ду, и вайгахь долу ниӀмат доцуш болчаьрга вай хьоьсанчул тӀаьхьа. Малхбалехь а, малхбузехь а хийла ма дукха мехкаш бу, шайн чохь рицкъанца гатто йолуш, халонаш йолуш, Чу вахана дӀавижа тхов кӀело йоцуш. Кхин хӀумма ца хилча, хьайгахь йолу могушаллина ахь Далла хастам бан безий хуур ду хьуна, хьо цомгуш нах болчу цӀашка хьо вахча, больницешка хьо вахча, оцу палатанаш чохь массо а кепара, хьуна дагадогӀур доцучу кепара, шайн цхьацца дуьхьал баланаш, шайн сингаттамаш болуш болу нах хьайна гиначул тӀаьхьа хуур ду хьуна, хьо ниӀматехь вуй. Вай хьалха хьехийра, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахийна цхьа доӀа дара-кх: «اللهم ما أصبح», Ӏуьйранна ахь олуш делахь, «أصبح» ала деза, суьйранна олуш делахь, «أمسى» ала деза. Ай, Ӏуьйренга ваьлла ма вац со, я суьйренга ваьлла ма вац со боху маьӀна ду цуьнан. Ӏуьйранна олуш хилча, суьйранна олуш хилча башхалла ю цуьнан. «اللهم ما أصبح بي من نعمة». Я АллахӀ, соьца цхьа а ниӀмат ма ца хилла хьуна. «أو بأحد من خلقك». Я хьан халкъах цхьанне деций, цхьаьнций хилла ма дац хьуна цхьа а ниӀмат, «فمنك», и хьоьгара долуш бен. «وحدك», хьоьгара цхьаьнгара ду-кх, я АллахӀ. «لا شريك لك», цхьа а накъост вац хьоьца. «فلك الحمد». Хьуна бу-кх, я АллахӀ, берриге хастам, «ولك الشكر», хьуна ду-кх, я АллахӀ, дерриге баркалла. И дешнаш аьлча боху, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь аьлла, Ӏуьйранна стаг дуьхьал и дешнаш алахь боху, «من قال حين يصبح», аьлла далийна цо, Ӏуьйранна ша, Ӏуьйренга ша ваьллачу хенахь, цо и дешнаш алахь, «فقد أدى شكر يومه», аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен оцу дийнан ша АллахӀана ша ала дезаш долу шукур дарий, ша АллахӀ Далла ша дан дезаш долу шукур, цуьнан ала дезаш долу, цуьнан кхочушдан дезаш долу баркалла, иза кхочушдина ваьлларг ву и боху. «ومن قال مثل ذلك حين يمسي». И саннарг суьйренга ша ваьллачу хенахь цо алахь, «فقد أدى شكر ليلته», аьлла. Шен оцу буьйсанна АллахӀ Далла ша дан дезаш долу шукура динарг хир ву и боху. Кхочушдинарг хир ву иза. И бохург дац, и аьллачул тӀаьхьа денахь кхин цхьа «АлхьамдулиллахӀ» ала ца деза бохург дац иза. Делахь а, Далла хьалха и шукур динчарах хир ву-кх хьо, и дешнаш хьо олуш хилахь. И дешнаш кӀезиг дешнаш ду уьш, амма шайн чулацамций хьо верриге а къера хилар гучудоккху ахь цигахь, хьайца мел долуш долу ниӀмат и оцу АллахӀ Делера цхьаьнгара хилар. ТӀаккха берриге а хастам оцу АллахӀана Далла хилар, дерриге а баркалла массо а цуьнан диканашна дуьхьал оцу АллахӀ Далла хилар ахь гучудоккхуш, къера хуьлуш, хьан даг чуьра маттехула и дешнаш арадовларций, ахь и болх бинчул тӀаьхьа АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хьо и шукур динчарах лору-кх хьо оцу денахь. Амма вай дена сарралц бакъдерг, вай баьхчий, алхьамдулиллахӀ, вай баьхна девлчий, вай цуьнан хастам бина девр дацара, вай цуьнан шукур дина девр дацара. 37-гӀа суннат ду, سنة أكل الحلوى. Иза хьовла олу-кх вай, мерза хӀума юуш йолу мерза хӀуманах, вай нохчийн хьовла ду, Ӏарбаша хьалва олу цунах, ша кхоллуш йолу хӀуманах мерза йолу хӀума юй, и ю-кх иза. Дукха нахана ца хаьа боху, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, كان يحب أكل الحلويات. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и мерза, и хьалвияташ яар дезаш хилий. Ӏайшас дийцина хьадисехь деана ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, Ӏайшас аьлла, Дела реза хуьлда цунна: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элча вара, يحب الحلواء والعسل. Хьовла дезаш, моз дезаш вара аьлла ду. И мерза хӀума, и хьовланаш кеп-кепара хуьлуш, и мерза хьовла дезаш вара, моз дезаш вара аьлла ду. ТӀаккха оцу мерза хӀумано адамана и кхел, цуьнан марзо дегӀе, цуьнан кхетарций, цо цуьнан самукъадоккхуш хӀума ю и боху. ТӀаккха иза, научный хӀинца цхьа исследованиш ю боху, оцара гойтуш дерг хӀун ду боху, мерза хӀума кхеллинчу хенахь адамийн шен настроение юй, иза гӀеххьа дуьйгӀна айало боху боху дуьйгӀна. ТӀаккха сингаттамий, бала, гӀайгӀа, и хӀума гӀеххьа дайдеш хӀума ю боху, и мерза хӀума кхаллар. ТӀаккха хаза хир ду боху кхо, жайна яздинчо боху, мел хаза хир ду боху. Ахь мерза хӀума эхь кхоллучу хенахь, Дала мукъалахь, хӀара кхалларций, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа возуш хир ма ву со аьлла, хьовла лууш хенахь, я дуьхьал и санна торт хилийла, кхега хилийла, и мерза хӀума эхь кхоллучу хенахь, дагалаца боху. И кхалларций, Дала мукъалахь, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хьалва дезаш хилла волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и моз дезаш хилла волу элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа возуш ма кхолла аса хӀара аьлла, кхоллуш хилча, и хӀума юуш хенахь ял хир ю хьуна боху тӀаккха. Массо а ма бесплатно хьалуш ду-кх вайн дуьхьа, вай лелийчхьана, къахьега а ца дезаш. ТӀаккха вай хьалха ма-аллара, Дала Къуръан чохь далийна долу аят, хӀора суннат чекхдолуш Дала доккхо: «وإن تطيعوه تهتدوا», нагахь шу цунна муьтӀахь хилахь, нисделлачарах хир ду шу. Дала царах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.